społeczną, obywatelską, to jest to, co my prowadzimy od kilku lat i dlatego też z Jurkiem Nowakowskim tutaj żeśmy nawiązali jakiś czas temu kontakt i współpracę. Ja zaangażowałem się również w eventy związane z Kuźnicą Ostrołęcką. Żeśmy też zawiązali taką Kuźnicę w Półtusku i polecam wszystkim Państwu w okręgu 18, ale nie tylko, bo cała inicjatywa trafiła też do Pawła Kukiza, do kolegi Pitasia, do kolegów, do pana Sanockiego. Natomiast wracając do głównego tematu, to mój pomysł i to, czym zajmuję się i zajmował się będę, to propozycja obywatelskich inicjatyw, obywatelskich organizacji na bazie polskich patentów, polskich innowacyjnych rozwiązań. Między innymi tutaj na jednym ze zdjęć był widoczny pan Roman Lis, właściciel patentu, właściciel rozwiązania domów samowystarczalnych. To są obiekty, które nie potrzebowały będą w zasadzie energii do utrzymania takiego obiektu. Poprosiłem Romana o to, aby narysował taki dom, który będzie kosztował od 70 do 130 tysięcy złotych. On jest w stanie to zrobić i udowadnia, że deweloperzy w Polsce naciągają ceny i cena metra kwadratowego mieszkania, domu nie jest aż tak wysoka, jak obecnie obowiązuje. Prowadzę działalność marketingową, ale i komercyjną i społeczną, jak już powiedziałem. Mój pomysł, to znaczy Infobus Obywatelski Kukiza i kreatywni urzędnicy w mobilnym biurze poselskim, bo takie biuro poselskie mobilne proponuję dla okręgu 18, to znaczy te biura poselskie, które funkcjonują w okręgu 18, ale w całej Polsce, my proponujemy, aby takie biuro miało swoją satelitę, czyli taki podróżujący mobilne biuro z kreatywnymi urzędnikami, z kreatywnymi osobami wewnątrz, które będą od A do Z załatwiały sprawy obywatelskie. Między innymi inicjatywy, wspierały inicjatywy obywatelskie, takie jak Kuźnica Ostrołęcka i Kuźnica Półtuska już teraz. To na ten czas może zakończę, a przy okazji, kiedy wejdziemy do panelu dotyczącego strategii i tych elementów obywatelskich, to ja tutaj będę mógł coś na ten temat jeszcze powiedzieć. Dziękuję. Dziękuję Pawłowi za przedstawienie swojej sylwetki Państwu. Teraz poproszę naszego ostrołęczanina Zbyszka Dąbrowskiego o przybliżenie nam swojej osoby, powiedzenia coś o sobie bliżej. Zbigniew Dąbrowski, lat 40, od urodzenia ostrołęczanin. Się wyłącza, żonaty, trójka dzieci, z wykształcenia architekt, magister, inżynier, urbanista, budowniczy. Wielokrotny uczestnik Marszu Niepodległości, narodowiec z przekonania. Współorganizator protestów społecznych, takich jak przeciwko rządom Tuska, tak, przeciwko rządom Platformy Obywatelskiej i PSL-u. Dalej następny protest nasz to był przeciwko ideologii gender oraz Unii Europejskiej. Następnie protest rolników w Miastkowie. Wtedy tam opisaliśmy problemy rolnicze i zbieraliśmy podpisy pod tym protestem. Dalej przeciwko islamizacji, znaczy ogólnie przeciwko imigrantom islamskim, tak? Jestem przeciwnikiem islamizacji Europy jako ogólnie, bo uważam, że jest to religia,
agresywna i ta religia, która jest obca nam kulturowo całkowicie. Moje 3 wartości, którymi kieruję się, to jest naród, wolność i własność. Naród to wspólna kultura, historia, religia i język. Naród to szkoła, ulica, dom. Natomiast jeżeli chodzi o wolność i własność, to uważam, że to są fundamentalne prawa człowieka, które powinna gwarantować nam Konstytucja. Czym człowiek, jak może być człowiek wolny, jeżeli nie będzie miał własności, tak? Nie będzie mógł mieć własnego konta na ziemi, będzie dalej niewolnikiem. Na ten czas dziękuję. Dziękuję Zbyszkowi Dąbrowskiemu za wprowadzenie swojej osoby, żebyśmy bliżej poznali zarówno jego osobę, jak i poglądy. A w tej chwili chciałbym Państwu powiedzieć o tym, że każde z Państwa otrzymało biuletyn. W tym biuletynie na drugiej stronie, na trzeciej stronie, tam gdzie są wszyscy kandydaci na posłów z ramienia Kukiz-15, na dole, jak popatrzcie, jest tam odnośnik do strony na czerwono ruchkukiz.pl. Ponieważ nie możemy tutaj przedstawić w sposób w miarę czytelny, a szczególnie w ostatnich rzędach, strategii Kukiza, dlatego że ona po prostu będzie nieczytelna, za małe literki. Prosilibyśmy Państwa, żeby weszli na tą stronkę i poczytali sobie, o czym Kukiz, co ten ruch Kukiza proponuje, jaka jest strategia w tym temacie. Oczywiście Państwo na ten temat za chwilę będą mówili, ale chodzi o to, żeby kto chce przeczytać od dechy do dechy 32 strony, to ma taką okazję. W tej chwili prosiłbym Państwa, kandydatów, o zabranie głosu w temacie bloku i myślę, że w pierwszej kolejności oddamy głos naszemu przedstawicielowi Ostrołęki, panu Zbigniewowi Dąbrowskiemu, który będzie mówił na temat reformy emerytalnej, zdrowia i podatków. Proszę bardzo. Czy jak wiemy, te wszystkie reformy, które zostały wprowadzone w 1999 roku, okazały się porażką. Pierwsza ta reforma emerytalna, to dzisiaj widzimy, że ZUS jest bankrutem całkowitym i trzeba jak najszybciej przeprowadzić dyskusję na ten temat i przeprowadzić reformę, bo tak dalej nie może być. Jeżeli będziemy nadal czekać, tym gorzej będzie dla przyszłych emerytów. I tutaj mam taki pomysł, który jest stosowany na świecie. Jest to emerytura i renta socjalna. Czyli tak naprawdę powrót do dawnego systemu, że emerytury są wypłacane po prostu z budżetu państwa. Ale w tym momencie, różni się tym od starej metody, że nikt nie oblicza, kto ile pracował, komu się jaka kwota należy. Wszyscy dostają równo. Dzięki temu oszczędzamy ponad 500 000 urzędników, którzy mogliby się zająć na przykład budowaniem nowych domów, tak? Tak. Emerytura obywatelska, różnie nazywana jest socjalna emerytura, tak? W Kanadzie, oprócz tej równej kwoty, którą by wszyscy emeryci dostawali w wieku emerytalnym, będzie też kwota, którą będzie wynikała z oszczędności. I pracodawca będzie zobowiązany do wpłacania 10% od wynagrodzenia na konto emerytalne, które założone będzie w banku, po prostu w zwykłym banku.
Dalej przedsiębiorca. Ja bym zwolnił przedsiębiorców i rolników od tej składki 10%, bo rolnicy równie lepiej inwestują w swoje gospodarstwa domowe, to są ich firmy, ich przedsiębiorstwa, tak? I oni muszą inwestować w to. Natomiast pracownicy, no, lepiej, żeby inwestowali na tą przyszłą swoją emeryturę, tak? Bo przedsiębiorca może tą firmę sprzedać, tak? Czas się dorobić, jak Ją przekazać rodzinie i mieć jakiś z tego dochód, jakiś przychód. Dalej na temat, skąd te pieniądze byśmy wzięli na to? Na to raz, że z opłat, które nazwałem kopalnianych. Dzisiaj mamy eksploatację naszych złóż polskich i jest to eksploatacja dzika, tak? Nie wiemy, gdzie te pieniądze idą z tej eksploatacji, tak? Mnóstwo jest wydobywanej miedzi, złota, srebra, węgla, ropy, tak? Gaz jest wydobywany w Polsce, różne materiały, metale szlachetne i nie wiemy, co się dzieje, tak? Te pieniądze są jakoś przebierane jakoś tam przed wojną. Kampania węglowa miała na tyle pieniędzy uzbieranych właśnie z takich oszczędności, z tych opłaty, tak, którą pobierali opłaty kopalnianej, że Polskie było stać kupno wyspy Madagaskar. Dzisiaj mamy puste, że powiem, problem z ZUS-em i tutaj trzeba się naprawdę zastanowić nad tym, żeby to jakoś rozwiązać. Dalej, no, podatek dochodowy. Jakie podatki, tak? Uważam, że takie mamy wysokie podatki, że to jesteśmy niewolnikami, pracujemy na te państwo, które nam nic nie daje. Dlatego uważam, że powinno się, jak nie zlikwidować całkowicie podatku dochodowego, to przynajmniej go zmniejszyć do takiej ilości, żeby firmy zachodnie zostawiały u nas swój pieniądz. Także 10% to byłaby taka kalkulacyjna liczba, w której firmy by nie uciekały do rajów podatkowych. I z tych 10% byłby to podatek na Narodowy Fundusz Zdrowia oraz na Narodowy Fundusz Zdrowia oraz kasę emerytalną socjalną, tak to się nazywałoby. Czyli na przyszłe emerytury oraz na Fundusz Zdrowia. Jeżeli chodzi o Fundusz Zdrowia, jest to jedna z najbardziej dobrze rozwiązanych instytucji, którą wystarczy jakieś małe poprawki i będzie dobrze funkcjonować. Gorzej jest niestety, ale z ubezpieczeniami prywatnymi, bo firmy ubezpieczeniowe są nastawione przede wszystkim na zysk oraz nacechowane na zysk. Jeżeli byśmy chcieli mieć kontrolę dobrą nad tymi firmami ubezpieczeniowymi, wówczas musimy ograniczyć ilość tych firm, które będą w systemie mogły być. Więc to też mogłoby ograniczyć konkurencyjność i wprowadzić monopol na rynku, tylko i wyłącznie w tym momencie. Wobec tego to nie jest jakieś tam dobre rozwiązanie. Poza tym konstytucja aktualna nam gwarantuje wszystkim, niezależnie od posiadanego portfela, taką samą opiekę medyczną. Dzisiaj, żeby to dobrze funkcjonowało, to mamy kolejki, tak, które powodują, że ci, którzy mają pieniądze, po prostu nie czekają w kolejce i kupują sobie usługę poza kolejką, tak. Tak to aktualnie wygląda. Jeżeli chodzi o VAT, to uważam, że VAT też jest za wysoki. 22%, 23% to jest po prostu zdzierstwo. Maksymalnie VAT powinien wynosić 15%. Jeżeli dobrze ułożymy budżet, pokroimy go dobrze, to starczy na wszystko. Jeszcze nie było w historii naszej tak wielkich podatków, jakie dzisiaj mamy. To jest po prostu złodziejstwo, to co dzisiaj jest.
Tutaj bym w przypadku VAT-u wprowadził zwolnione usługi i towary od podatku VAT. Bo stawka zerowa nie daje możliwość odpisywania sobie VAT-u i Urząd Skarbowy miałby zwracać, nie? Takiej firmie, która ma zerową stawkę VAT-u, więc lepiej byłoby i prościej, żeby była po prostu ta usługa konkretna zwolniona z VAT-u. Uprościłoby to wiele procedur, wiele prowadziłoby. Jeżeli chodzi o wiek emerytalny, to oczywiście 65 lat i równe. Im mniejsze podatki, im mniejsze koszty pracy, czyli mniejsza składka emerytalna, tym większa ilość miejsc pracy, tym mniejsze bezrobocie, tym wyższe wynagrodzenie pracowników. Także takie rozwiązanie bym tutaj proponował i na tyle dziękuję. Dziękuję bardzo kandydatowi na posła na Sejm, panu Zbigniewowi Dąbrowskiemu, za refleksje, jakie Państwu przedłożył w tym temacie. Jak Państwo popatrzycie w tą strategię wydrukowaną sobie, czy ewentualnie w komputerze, w internecie, to znajdziecie takie hasło: przywrócimy obywatelom kontrolę nad naszym państwem. I tam jest zarówno diagnoza, jak i strategia. To, o czym mówił Zbyszek, jest dokładnie wplątane w całą strategię zmian, jaką ruch Kukiz chce wprowadzić, będąc w Sejmie. Teraz poproszę panią kandydat na posła na Sejm, Anię Marię Siarkowską, o blok tematyczny nazwany bezpieczeństwo. Proszę uprzejmie o zabranie głosu. Bardzo mnie to interesuje. Szanowni Państwo, ja troszeczkę zmienię formułę. Postaram się bardziej tutaj wejść do Państwa i zaprezentować jakby sedno dokumentu Strategia Zmiany. Bo wiadomo, tu jest 30 parę stron, ciężko się czyta, nie każdy przez to przebrnie, nie każdy też jest w stanie gdzieś dojrzeć takie małe literki, a wszyscy powinniśmy jakby złapać to, o co przede wszystkim chodzi. A chodzi o to, żebyśmy wreszcie przełamali tą sytuację, z którą mamy do czynienia w zasadzie od 1989 roku, w której za każdym razem są te same osoby w Sejmie. Jest po prostu pewien układ, który jest żywo zainteresowany tym, żeby to, co się dzieje w naszym państwie, dalej trwało. Za każdym razem są, owszem, widzimy te same twarze pod różnymi szyldami, tak? To, co łączy wszystkich, którzy są skupieni wokół Pawła Kukiza, to chęć przełamania dzisiejszego systemu. Przełamania, czyli dążymy do tego, żeby obywatele wreszcie odzyskali kontrolę nad własnym państwem, odzyskali kontrolę nad swoimi pieniędzmi i odzyskali kontrolę nad bezpieczeństwem, żeby przywrócić obywatelom właśnie bezpieczeństwo zewnętrzne i wewnętrzne. I na tych trzech filarach opiera się cała strategia ruchu Kukiz 15. W odniesieniu do jakby jak przywrócić obywatelom kontrolę nad państwem. Przede wszystkim domagamy się tego i będziemy dążyć do tego, żeby zmienić konstytucję. Jest to może ambitny cel, ale jest to konieczne do tego, żeby jakiekolwiek zmiany mogły być wprowadzone. Dlaczego? Dlatego, bo właśnie konstytucja jest tym najważniejszym dokumentem, który definiuje podstawy ustrojowe naszego państwa. Co chcemy zmienić? Oczywiście sztandarowy postulat ruchu Kukiza i Pawła Kukiza jako naszego lidera jest związany z jednomandatowymi okręgami wyborczymi, bo chodzi po prostu o to, by to obywatele wreszcie mogli faktycznie decydować, kto będzie ich przedstawicielem. Żeby nie głosowali na partie, tylko na konkretne osoby. Owszem, w pewien sposób to sprawi, że ten system będzie bipolarny. Prawdopodobnie może być tak, że to będą dwie partie, ale to nie będą takie partie, z jakimi mamy dzisiaj do czynienia. Bo partie
będą musiały otworzyć się na nowych ludzi, na społeczników, którzy działają dla lokalnej społeczności, którzy są aktywni, rozpoznawalni i którym ludzie na danym terenie będą w stanie zaufać. Dzisiaj, jaką mamy sytuację, partie nie są w ogóle zainteresowane tym, żeby jakiekolwiek nowe osoby do nich przychodziły. Taka jest rzeczywistość. Powiem Państwu, jeden przykład podam. Mamy takiego w naszym okręgu bardzo znanego posła, jednej z partii, nie będę mówiła nazwiska, bo to nie o to chodzi. Jego bratanek chciał się zaangażować. Mówi, pójdę, wspomogę tę partię, będę tutaj wieszał plakaty, chciałbym coś zrobić. Zgłosił się. Zgłosił się, zadeklarował swoją pomoc i czeka na odzew. Zero kontaktu. Bratanek, przypominam, bardzo wysoko postawionego posła jednej z partii. I dlaczego? On mówi, no nie są tym zainteresowani, bo tam już jest wszystko poukładane, tam już wszyscy mają, wszystko jest porozdawane, że ten jest tutaj, hierarchia, proszę, oni mają poukładane, wiadomo kto, gdzie, kim będzie, tak? I oni nie są zainteresowani jakimkolwiek otwarciem na nowe osoby, nie są zainteresowani zmianą układu w żaden sposób. System, wprowadzenie jednomandatowych okręgów wyborczych na pewno, zdecydowanie zmieni naszą scenę polityczną. I to nie będą te partie, z którymi mamy dzisiaj do czynienia. Obywatele przejmą kontrolę nad tym, kogo faktycznie wybierają. Czyli pierwsza rzecz, jednomandatowe okręgi wyborcze, oczywiście, ale to jest dopiero wstęp. Chcemy wprowadzić referendum jako rzeczywiście faktyczny instrument kontroli obywateli, żeby obywatele mieli faktyczną inicjatywę ustawodawczą. Bo jak jest dzisiaj? Dzisiaj mamy taką sytuację, na przykład problem 6-latków. Rodzice skupieni wokół inicjatywy, która zabiegała o to, żeby 6-latki nie musiały pójść do szkół, zebrali praktycznie 1 000 000 podpisów pod projektem zmiany ustawy. I co się okazało? No owszem, inicjatywa referendalna była. Chodziło oczywiście o referendum w sprawie 6-latków. Inicjatywa referendalna była, ale Sejm w ogóle się tym nie zajął. Od razu to odrzucił. No jakim prawem, pytam się? 1 000 000 podpisów. I teraz tak, następna kwestia. Kwestia progu frekwencyjnego przy referendum. Mieliśmy ostatnio mieliśmy taką okazję, żeby iść do referendum, zadecydować między innymi o wprowadzeniu jednomandatowych okręgów wyborczych. Frekwencja okazała się dramatycznie niska. No i mimo tego, że praktycznie 90% obywateli, którzy wzięli udział w tym referendum, opowiedzieli się za tym, żeby te jednomandatowe okręgi wyborcze były wprowadzone, to referendum okazało się być nieważne z racji na niską frekwencję. Postulujemy zniesienie progu frekwencyjnego przy referendum. Szanowni Państwo, ja na początku nie byłam przekonana do tego postulatu, ale zwrócono mi uwagę na bardzo jakby takie celowe, trafne uwagi. Mianowicie, przy okazji wyborów do Sejmu, czy jest próg frekwencyjny? Nie. Zazwyczaj w wyborach do parlamentu chodzi około 40 kilku procent obywateli. To może też nie będziemy uznawać wyników do Sejmu i Senatu, jeśli nie będzie osiągnięty 50% próg wyborczy. No nie, no tutaj to oczywiście progu nie ma, prawda? Druga rzecz. Sprawa na przykład przyjęcia naszej konstytucji z 1997 roku. Szanowni Państwo, konstytucja, najważniejszy dokument, który definiuje podstawy ustrojowe państwa. I co się okazuje? Nie, wówczas progu referendalnego, progu frekwencyjnego nie było przy referendum. Wówczas do urn poszło 40 kilka procent, 43% obywateli. Z czego
nieco ponad połowa tych, którzy poszli do referendum, opowiedziała się za przyjęciem konstytucji. Czyli de facto około 25% obywateli uprawnionych do głosowania opowiedziało się za przyjęciem tej konstytucji, którą dzisiaj mamy. Wówczas próg referendalny, ten próg frekwencyjny nie był potrzebny. To dlaczego w takim razie za każdym razem, kiedy obywatele przejawiają inicjatywę jakąś ustawodawczą czy referendalną, ten próg frekwencyjny obowiązuje? No, szanowni Państwo, co by się stało, jakie byłyby konsekwencje zniesienia progu frekwencyjnego? Otóż, jeżeli by było jakieś referendum, poszłoby powiedzmy 20% obywateli zadecydowałoby o konkretnych zmianach prawnych. I nagle pozostała część widzi, że coś się zadziało w ogóle bez nich, tak? Że zadecydowano bez nich. Stałoby się tak jeden raz, stałoby się tak drugi raz i gwarantuję Państwu, że za trzecim razem naprawdę do urn poszłaby duża grupa obywateli, bo by nie chciano, żeby o czymś decydowano bez nich. Dzisiaj dlaczego tak dużo ludzi nie idzie właśnie do referendum? Właśnie dlatego, bo i tak wiedzą, że to praktycznie nie ma sensu, bo tego progu i tak się nie osiągnie. Skoro w wyborach do parlamentu się nie osiąga, no to jak przy jakimkolwiek tam referendum można by było oczekiwać osiągnięcia progu? To samo się oczywiście tyczy kwestii na przykład odwołania prezydentów miast, tak jak mieliśmy do czynienia z próbą odwołania Hanny Gronkiewicz-Waltz. To do czego nawoływano przede wszystkim? No do tego, żeby nie pójść do urn. Bo jeżeli się obniży frekwencję, to już nieważne, że 90% nawet mieszkańców jest w stanie zagłosować za odwołaniem, ważne, żeby nie było frekwencji. Czyli kwestia frekwencji odbiera nam, obywatelom, możliwość faktycznego decydowania o tym, jak wygląda nasze państwo, o tym, jak wygląda nasz samorząd. Nie mamy po prostu na to wpływu. Pora, żeby obywatele odzyskali wpływ nad własnym państwem. To jest jeden z instrumentów. Wymiar sprawiedliwości. Aha, przepraszam, jeszcze jedna ważna kwestia ustrojowa. Postulujemy także wprowadzenie systemu prezydenckiego. Czyli chodzi o to, żeby to prezydent stał na czele rządu, tak jak to jest na przykład w Stanach Zjednoczonych, żeby prezydent miał tą pełną władzę wykonawczą. Jak przed wojną było. Jak przed wojną. Natomiast nie miałby on w tym momencie inicjatywy ustawodawczej. Inicjatywa ustawodawcza należałaby do posłów i do obywateli. Czyli system prezydencki. Jak byłby prezydent wybierany? Jak byłby w wyborach powszechnych oczywiście. W wyborach powszechnych.